Tassa iligiikkaarluni kinguseqattaarneq nangittussaavarput aammalu kinguseqattaartussat piariilerput, tassa ukuupput. Iligiit Nuumminngaanneersuupput Vilhelm Egede, Miki Suluk Poulsen aamma Dennis Jørgensen. Taava massakkut aallartilerput, Innaqatsineq aallaqqaatigissavaat. Innaqatsineq. Ataatsikkoortussaapput. Aap. Innaqatsineq aalatsilluni. Aap. Tassa taama iluatsippaat taava massakkut illuanut. Aap. Illuanut aalatsineq. Innaqatsilluni aalatsilluni. Iluatsippaat taava massakkut palluussineq. Tassa qanga palluussineq qajartortut kiagukkaangamik nillarsaatigisarsimavaat immaqa qaavanut pallorlutik. Naamik, taanna pinngilaat. Tullia kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Aap. Tamarmik iluatsippaat. Illuanummi. Aap. Aamma iluatsippaat kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Taava massakkut pakassummillugu. Imaluunniit unermillugu. Aap, pakassummillugu tassa ataatsikkoorlutik periartussaapput. En, to, tre, der. En, to, tre. Aap, pusipput. Pakassummillugu. Aap, tamarmik makipput. Taava illuanut. Illuanut. Pakassummillugu illuanut, tassa pakassummillugu unermilluguluunniit. Aap. Aap, tamarmik makippaat. Pakassummillugu unermilluguluunniit. Taava massakkut tullia siukkut pillortillugu masikkut. Siukkut pillortillugu masikkut. Taava. Ataatsip itigarpaa. Tulliagooq. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Naatissinnaaviuk? Kingumut naatillugu. Ja. Aat. En, to, tre. Ataatsip iluatsinngitsoolaaramiuk. Naamik. Misileqqissanngilaanngooq. Dennis itigaaramiuk. Arajammillugu. Naperineqarput aariammillugu misilissaneraat. Aariammillugu. Sapinngiliuk. Aamillit. Tassa Iluliaminaaluit Sarfaq ingerlattaramigit aana gummibådimik ipulluni akornutaasinnaasut illigaatisserpai. Massakkut aariammillugu Nuummiut holdiisa aappaasut massakkut ingerlasut misilinniarpaat aariammillugu. Piareerpisi? En, to, tre. Aap, aariammillugu. Marluk iluatsikkaat, pingajuata iluatsinngitsooramiuk uggornaq. Uanga ippassarluunniit isigama. Ajoram ila. Aa, tullia. Aap, taamaatiinnarpaat aariammillugu massakkut kingorna apummaatigut. Siukkut tunusummillugu. Naamik, siukkut tunusummillugu. Aap. Siukkut tunusummillugu. Aap, siukkut tunusummillugu. Akeriarniarpaat. Siukkut tunusummillugu. Sapinngisamik tamaat. Ataaseq piareersarnermi kinngusooraluarpoq. Ingerlaannaq makippoq. Tassa timi aamma nillertikkaangami aqukkuminaallisarami. Piareersi. En, to, tre. Aap. Siukkut tunusummillugu. Marluk makikkaat aamma pingajuat itigarpaa. Qanormigooq. Naamik. Naamik. Naamik, misileqqissanngilaanngooq. Killerivoq ukiutsinni. 50. Tukkannanniutinngilagut. 50. 16-inninngaanniit 50-iusarput. Siukkut, kingukkut tunusummillugu. Uanga saperpara. Naamik. Siukkut tunusummillugu naamik. Paatikalluaq tuammillugu illuinnarmik. Tuammillugu, unerminnagu. Kingukkut tunusummillugu aamma naamik. Paatikalluaq tuammillugu illuinnarmik. Massakkut perialerpaat. Katannagu. Takussavagut. En, qanoq pissanersut. Tre. Pusipput. Marluk makikkaat ataatsip itigaramiuk. Katattoorama. Katattoorama. Misileqqissamisiuk? Makippisi? Misileqqissinnaavoq. Aap, misileqqinniarpaat. Tassa ataatsip iluatsinngitsooramiuk. Uunga noqiinnassaaq. Tassa paatikkallugu atuarmillugu illuinnarmik. Kisianni katattoornissamut qanoq ungasinneruvoq qaqigaanni uunga ajalluni makillanilu. Aat. Aap, misileqqinniarpaat. Jaapis. Aap. En, to, tre. Aap. Aap, tassani iluatsippaat. Illuanummi. Tassa paatikkallugu atuarmillugu illuinnarmik iluatsippaat, taava illuanut qanormigooq. Illuanut. Ajunngilaq. Ilami immaqa ikungaamilaartugut. Tassa illuanut paatikkallugu atuarmillugu illuinnarmik. Piareersi. Piareeqqavissi. Aap, tassa. En, perialerpaat. To, tre. Aap, iluatsippaat. Tiperussineq paatit ammorluinnaq qajarfusivillugu. Ajornanngilaq. Qiperussineq naamminngooq. Naamik, aalatsitorimmaaq imaannaat. Masikku aalatsineq, Issarfikku aalatsineq naamik. Tallit paarlatsillugit paateqarluni. Uanga aamma ippassaq qaangiinnarpoq. Naamik. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Naamik, pallortillugu assakaaneq. Masikkoorsinnaanngitsut immaqa ila, itigarput ila, masikkut. Taanna itigarput. Nerpallaatiinnassavarput. Nerpallaallugu assakaaneq. Pingasut. Tassa nerpallaallugu assakaaneq, sekundit 10 iluanni misilinniarpaat. Piareerussi. Pingasut. 10 sekundit sivisoqaq. Aat. Op. En. Utilo. Utilo. Paatina ajaqqiu. Tassa. Iluliami naalugit ajoqutaalaartarami aamma. To. Tre. En. To. Tre. Ilaanni pingasoreersoq nammineq kingulleq sisamariarpoq. Tassa pingasoriarnerat atortussaassaaq. Ataaseq marloriaannarsimavoq. Anarpulagami. Anarpulagami. Pingasoriarluni ataatsip makitaa atorunnaarsinneqarsimagunarami tassa. Marluk, marlunnik pointinnapput. Taava massakkut illuanut. Aat, marluk, marluk. Qasseriarpiuk una? Wilhelm. Marluk. Marluk. Soorlu assigiinngitsut. Atuutitaannaviit. Assi. Assigiinngitsut. Ajunngilaq, marluk. Right. En, to, tre. En, to. Tassa tamarmik marloriarsimagipput. Aap, iluatsippaat unammiffillaallugu assakaangat 10 sekundit ingerlanerani. Iluatsippaat. Avataq isserfiutaqqaartalerullugu. Siullersaat. Aap. Aamma massakkut Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu misilinniarpaat. Tassa uani siullertuissagunik. Tassa tamarmik iluatsissaneraat pissanganarpoq. Tamakkiinnarlu. Saamimut. Uunga. Uunga. Saamimut. Uunga. Uunga. Neriuinnassaaq 50 fod. Una ajornerpoq. Ape. Kissapput. Talerpimmut ila. Aap, talerpimmut. Aap. Una talerpiu. Talerpimmut. Aap, talerpimmut. Aap. Aap, kinguseqattaarpoq tassa. Iluatsippaa. Saami. Wilhelm. Illuanussanera aamma. Tassa. Tassa Avataq isserfiutaqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu siulliup illuinnaani aamma ilaasi taamaattariaqassavaat. Wilhelm, oqimaalaarpoq sakkortooq ivaanilluarnerlu. Uiligiit Nuumminngaanneersut. Uiligiit aappaata. Kinguseqattaartitai massakkut ingerlapput. Taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu. Wilhelm Egede perialerpaa. Pileriakkani iluatsillugu. Taava pingajuat aamma taanna iluatseriartussaassavaa. Uisima keqatigivat. Uisima keqatigivat. Tassa Dennis Jørgensen. Nuummiut iligiivisa aappaanni peqataasoq. Taassuma Avattaq isserfiup taqqaanut qaannap sinersuanut qilerullugu makeriassavaa. Aap, Dennis Jørgensen. Makeriassalluni piareerpoq. Aappusippoq. Aap, torrallavillugu makippaa tassa tamarmik taanna periagaq iluatsippaat. Taava Norsamik makeriassanerlutik. Qaalaassavara kinngusaqattaarnermi aamma malinneqartussaammat kinngusaqattaartut normoqarniarunik 50 pointi angusimasussaavaat. Tassa 50 pointi inorunikku unamminera atorunnaassaaq. Taava Norsamik. Tassa Norsamik nerfallaallugu makeriassavaat. En, to, tre. Aap. Kusanaq. Norsamik nerfallaallugu. Illuanut qanermigooq. Nangaavit. Norsamik nerfallaallugu. Ilassaat. En, to, tre. Ataatsip makikkaluaraa ilaasa marluk iluatsinnginnamikku periaqqissinnaapput. Ajorpoq. Periaqqissanerlutik. Misileqqinnianngilaanngooq. Assammik nerfallaallugu misilinniarpaat. Assaannarmik. 11 minutsit suli. Dennis ippassaq misilippiuk? Suna? Assammik. Taamaavunga. Imaluunniit. Ippassaq uanga qaangiinnarpara Norsami makinngitsoorami. Nå. Soqarpa? Massakkut misilinniarpasiuk? Nerfallaallugu. Misilissavarput. Tassa assammik nerfallaallugu. Taannaana. Misilinniarpasippaat. Assammik nerfallaallugu misilinnialerpaat. 10 minut. 10 minut. Suli 10 minut. Sulerujo. Kaffisoqqaarusukkut. Tassa naliliisartut oqarfigerpallappaat suli minutsit 10 periarfissarigaat. Tassa minutsit 30 iluani kinguseqattaartut ingerlasinnaagamik. Assaannarmik nerfallaallugu. En, to, tre. Naamik, iluatsinngitsoorpaat. Misileqqissaaq. Naamik. Misileqqinnianngilaanngooq. Assak peqillugu Portugis arsaara. Naamik. Assak peqillugu naamik. Naamik. Ujaqqamik tigumisserluni naamik. Ikusaannarmik naamik. Naamik. Tallimat paarlatsillugit. Tallimat paarlatsillugit. Timaannarmik naamik. Pusilluni paarnaq. Misilissinnaavat. Aap. Pusilluni paarnaq misilinniarpaat. Kina? Unga. Utissuut. Tassa tulleriiaarlutik pusillutik paaqattaassapput meterip qaannap kinguaanut aalajangeeriarlugu tassani qassit meterernerlutik takuneqartassapput meterip qassit pusillutik paarnersut. Tassa Nuummiut iligiit aappaat massakkut Vilhelm Egede pusilluni paartussaassaaq. Tassa gummibådimik sikualuit iluliaminaaluit akornataaleraangata piiarneqartaramik. Aap. Vilhelm Egede massakkut pusilluni paarniarluni piareeqqavoq. Suli minutseqaqaagut. Aap, pusippoq. Tusilluni paarluni aallarpoq. Sangujartulaartunnguamik. 5. 5 meter. 5 meter. Tassa 5 meterit ilaasa. Ilaasa aamma misilittussaavaat. Qanoq pusilluartartut? Tassuuna siumut. Siu. Aap. Kikumut paartussaat. Imal. Naa. Pusikkut tassami. Assigiipput. Tassa siumut. Siumut, aap. Siumut. Angerlaat aamma oqarfigaat. Kingumut. Soo. Massisimagaanni ila una kingumuuvoq. Taava pusikkaanni taamatut. Angerlamiut taama oqarfigitikkamik. Siumut aallarpoq. Siumut. William oqarpoq. Tassa Nuummiut iligiit aappaat massakkut ingerlapput. Mikisuluk Poulsen massakkut pusilluni paarniarpoq. Kisianni suli pusillugu paarlagu. Patsiveeruteqqassaqaaq. Pusilluni paarniartoq piareersarpoq. Minutsit aallartippoq. Minutsit aallartippoq. Anersaartorluariarluni. Pusippoq. Paatini misilluarneq ajoramigit. Fire. Fire. Aap. 4 meter. 4 meter. Aap. 4 meter. Taava iligiit taakkua pingajuat. Dennis Jørgensen massakkut. Aamma pusilluni paartussaavoq. Tassa meteri qanoq kinguanut aalajangeriarlugu pusilluni paartoq ingerlariarpat takuneqarsinnaavoq qanoq ungajitsigisumut paarsimanersoq. Minutsit aallartippoq. Dennis. Aap, pusippoq. Qassit meterimik taava? Kingumorsuleraluarpoq. Tassa pusilluni aamma allaagami. 30 centimeter. 30 centimetersimavoq. Aap, tassa pusilluni Paarnerup iligiikkaarnermi angusat, meterit angusat kateriarlugit pingasuugamik 3-mik agguarlugu tassa ungajassutissaa aalajangerneqartarpoq, taava taanna atorlugu pointiliisoqartarluni. Tassa ukua 9 meterit missaanni katillugit angugunik tassa agguaqatigiissinnerani 3-mik agguaruni 3 meterissaaq, taanna 3 meterit atorlugu pointilerneqassallutik. Taava tassa suli periarfissaqarput, tassa periagassaqarput nusutsinneq. Taanna apeqqutaavoq nusutsissanersut, taakkua nusutsikkusussanersut. Una assigiinnarpaa tanuva. Taakaniikkuit siumut aallassaat. Misileeqqippoq. Tassa kingumorsorniarsarisaramik. Tassa pusilluni silarsuaq pusittarami. 3 centimeter. Aap. Tassa kisianni pointinnattussaapput ilaasa angusaat najoqqutaralugit 3-mik agguarlugu taanna ungajassuseq pointilerneqassaaq. Aap, iligiiaarnermi iligiit aappaa Nuummiut taamaalillutik unamminertik iligiiaarluni kinngusaqattaarneq taamaalilluni naammassivaat. Taava tullinnguupput Qaqortormiut, iligiit Qaqortormiut ukuusut Nikolaj G. Jakobsen, Angutivik Jakobsen aamma Aaron Geisler. Taakkua tassa iligiiaarnermi kinngusaqattaassapput.